Sarong most wanted person sa Bicol ang naaresto kan otoridad sa pigkondusir na operasyon sa Masbate pasado alas 12 ninudto kanakaaging Miyerkules. Binisto ang suspect na si alias Jojo, 21 anyos, soltero, para asin residente kan Barangay Salvacion, San Fernando, Masbate. Napigtutukdong rank 1 regional most wanted person kan Bicol, huli sa kasong murder asin pigtutukdo man na miyembro nin komunistang grupo sa rehiyon. Sigun kay Police Captain Maria Dolores Abenya, an acting chief of police kan San Fernando Municipal Police Station, haling Pampanga pauli na ang suspetsado sa saindang residensya kan makorner kan otoridad. Antes ang pagkakaaresto, nagapirang bulan man na pigmanmanan kan otoridad ang hiro kan suspetsado. Malaking bagay to sa na nasa gobyerno kasi bukod sa pagiging CPG member ng rank number 1 regional most wanted natin, isa rin itong bagay para maipakita sa ating mga tao, binibigyan na natin ng hustisya yung mayroon silang nabiktima mga tao. Naging matrayumpo ang nasambit na search warrant operation huli kan pinagsararong pwersa kan Masbate 1st Provincial Mobile Force Company, San Fernando MPS, asin Masbate Provincial Intelligence Unit. Muli po namin inihikayat yung ating mamamayan na magbigay ng impormasyon regarding dito sa mga grupong to, kriminalidad man yan or terorismo. Sa presente, nasa kustodiya na kan San Fernando MPS ang suspect. Para sa mga baretang tatak Bicol, Lea Mular.